Good morning. Tanüba yangi asenok tanurtem ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener, aser asenok joko fifth week buba, fifth Sunday buba asenok majuruteter, aser kanga dang sasa bilemer, aser onok tesayurtemi ano maneni asenok tanurtem dang shangta süba kanga dang menungrara ta iba osangji shisemer aser amanger asenok yaktadang ajuruteptsü aser yaktadang tekülem külemi alitsü. Asenok tanü activities balala lir aser yamaji activities nungji asenoki oset kar benarutsüsa akümtsü. Anungji mezüngbuba nung oja oba nunger dang, asenoki ma oya oti nunger dang, na ya metenzükdang, antsü ka jungjunga boil sür, full boil sür külen benarujang ta shitsü aser iba den külemi ano pen asütsü akok, marker asütsü akok, asenoki iba naji parnok dang renemer külen na anasa yujang ta shitsü. Aser asenokbo video ji odang aprang yonga dang aotsü. Anungji asenok iba ajanga distract masütsü, saka asenoki iba mapang shitak nung ibaji amshia asenoki inyaktsü. Last week, ni ozü kiyonger tanur ka pa tenüngji Arangtet, ni pa dang Arangtet dang question ka asüngdang. Aser ni pa dang asüngdangbaji, joko na, joko 5 weeks, 6 weeks tashi school-i maor, anungji na kanga enjoy süter südi, kechiaser na school-i aodang na kanga dang bilemer aser yamaji school-i aotsüba to kanga dang boring ta nai shia liasüji, tangbo na enjoy aser südi kidang dang kazürji ta, pai ni pa dang asüngdanga liasü. Idangji, iba tanubusang Arangteti, ni to reprang aser repranger külen, pai tokolak token yamai mesakar külen pai answer asübaji. Kidang kazüba kanga dang junger ako saka kanga dang boring akümera. Ni school to agi onera, aser ni metemer den to ajurunera. Aser ni teaching-ba mapang nung inyakbatem ajak to inyaknera, ni kimai onera ta pai langzüa liasü. Iba kasaji ni amanger asenok tanurtem ajaki iba kasaji ajangshia litsü. Asenoki iba mapang tobo school-i aoba, Sunday school-i aoba, sentepi aoba, mesüra kima nung kazüba, item to asenoki inyakerji, asenoki iba jenjang to appreciate masü alitsü akok. Saka tang mapang ya asenok asoshi mapang kanga dang tajung lir. Aser item inyakbatem asenoki appreciate asütsübaji kanga dang tongtibang, ano iba denji külemi tang kidang kazüba mapang. Na asenoki laishiba azüngtettsü akok, aser ano kakettem balala azüngtettsü akok, tsürabur den mapang agütsütettsü akok, na aser oja oba nungri chiyungtsü benarubatem asenoki kanga dang appreciate sa, kechiaser ano tarutsü nung iba mapangji arutsü marutsü memetet. Anungji appreciate asütsübaji, oja oba nunger dang thank you ashitsüba, oya oti nunger dang thank you ashitsüba, itemji Tsüngrem danga thank you ashitsübaji, iba mapang ya kanga dang tajung ta, asenoki iba mapang ya amshidi ta, maneni asenok dang encourage aser ibaji inyaktsü asoshi mepishir. Last week to incident ka atalok. Aser iba incident jagi ni ano tanüba asenok dang God sighting indang to ni asenok remember südaktsüner, bilemtetdaktsüner. Asenoki taoba taoba nunga God sighting indang asenoki inyakogo. Tsüngrem asenok taküm nung, Tsüngrem taka aliba asenoki jangja metetba, asenoki ibaji ajangshia arogo, aser asenoki ibaji experience temji asenoki share süogo. Tanüba ni asenok den iba kasaji inyakner. Aser iba God sighting, Tsüngrem kü den lir, kü taküm nung lir ta asübaji, tsüraburtem dang, aser asenok kinungertem dang kidang shinoksa lir, parnok dang share südaktsüner. Kü taküm nunga last week to watermelon, kidang watermelon ka benaru, aser iba watermelon to chir külen seed to anüng, pa seed to anüng, anungji iba seed to azüki terrace tur külen pot ka nung ibaji kinungpo ibaji zünga ayu. Aser ibaji zünga yur külen, after 2 days, ano wor reprangdang nung iba seed ji iba ma kümer liasü. Joko tera ina tukur liasü. Sprout sür külen, joko plant ama kümer liasü. Kodang ni iba ya angu kanga dang pela. Kechiba pela ta süra, seed tila ka aliba do kanga dang junga ina anguba. Ibaji kanga dang pela, aser Tsüngrem atenba, na, Tsüngremi moatsüba, iba nungji ano tali jangja metet. Ibaji mesüka asenok taküm nunga Tsüngrem danga thank you ashitsüba, Tsüngrem asenok taküm nung taka alibaji, chiyungtsü agütsüba, süshi agütsüba, item ajakji Tsüngrem asenok taküm nung taka ayuba, iba God sighting ji lir, anungji ibaji appreciate asütsübaji kanga dang tongtibang. Tang mapang nung asenoki ano antsü renema melira, asenoki video ya post asütsü akok, aser post sür külen, yakta dang asenoki iba activity aotsü asünung, ibaji renemer külen side nung ayutsü asoshi ano maneni mepishir. Saka iba activity maodang ni asenok dang question ka asüngdangner. Aser iba question ji kechi ta süra, temenen ya kechi ta ni asenok dang tanurtem dang asüngdangner. Nenokia temenen ya kechi meteta lir memetet? Temenen ta kodang südir, kechi südir saka kechi agi na aser Tsüngrem tsüngda tepela arudaktsür. O jembiba asütsü akok, mapa asütsü akok, na kechi asütsü akok, saka kechi agi na aser Tsüngrem tsüngda peladaktsür iba dangji temenen ta ajar. Tatishitsü agi ni asenok den yangi kangki ka aser yangi smiley face ka benara lir. Aser iba ya tatishitsü agi ya Tsüngrem, aser ya na, mesüra ni asütsü akok. Aser kodang asenok temenen memenar, idangji asenok Tsüngrem anasa alir. Saka asenoki kodang temenen menar, asenoki kodang tai inyaker, laishiba nung tinyak ta asübatem inyaker, idangji asenok Tsüngrem nungi pela aor. Tatishitsü agi nai tiyazü jembi. Nai kodang tiyazü jembidir, na Tsüngrem nungi step ka pela aor. Ano nai tangar indang nendang masüba ka aoya, ano na step ka pela aor. Ano iba mapangji nai ano na do tangari agiba, tangari asoshi asemba mesüra chiyungtsü achibatem do nai kanga dang sapua apranger. Saka na do item do alitsü sen mali. Anungji nai kechi jakar nai oja obai na purse nungi sen do aoyar aser item do alir. Anungji iba mapangji ano na Tsüngrem dang nungi pelar. Anungji kechi agia Tsüngrem o na mepeladaktsüteter saka temenen agi dang. Nai sins, nai minyaktsütem, laishiba nung tinyak ta asübatem inyakdangdang, na aser Tsüngremji peladaktsür. Anungji asenoki kobasa laishiba nung tinyak ta aser jembiba asütsü akok, mesüra inyakba asütsü akok, kobasa nung ta shia lir, kobasa tamajunga ta shia lir, kobasa temenena ta shia lir, itemji inyakdang asenok Tsüngrem nungi pela aor aser temenen menar. Tang mapang nung ni asenok den iba ansüji taka nung amdaktsüner, aser ibaji amer külen, tenük amur külen, asenoki tang mapang tatsüka kia, asenoki temenen menabatem asenoki bilemtetdaktsüner. Nai ola adoka mashitsü akok, tsüraburtem dang mashitsü akok, saka ne temulungjang nung dang nai inyaka aliba temenentemji mapang tatsüka kia, itemji bilemteta, nai itemji iba ansü nung pen jagi zülutsü. Nai shinga nang tesayu saka nai bilemteter külen nai itemji zülutsü aser ne taka nung dang ayutsü. Anungji tang mapang asenok ibaji inyakdi. Ni amanger nenok ajaki zülur asütsü, ni azülugo aser ni yama nenok ansü yamai, ansü nung yamai zülur asütsü. Mezüng nung züluba, mezüng nung aliba aser tang züluba ya, iba difference ji nenoki achiteter asütsü. Anungji iba ansü nung züluba ama asenoki kodang tiyazü jembidir, asenok temulungjang yamai akümer. Asenoki kodang temenen menadir, asenok temulungjang yamai akümer. Anungji iba ansü ama kodang asenoki Tsüngrem dang nungi peladir, asenoki temenen menadir, idangji iba ama memerük aser temerang, iba ansü ama temerang asenok temulungjang ya akümer. Anungji iba temenen menaba, tesembatsü aser temerang aser tanak iba ansü ama asenok temulungjangji asenoki temenen menadang asenoki yamai akümer. Tenyartem Mapa 3:19 nung yamai shia lir, anungji nenoki temulung meyipang aser Tsüngrem dangi arung, aji asünung dang pai nenok tai temenen atoktsü. Anungji asenok temenen menabatem, kodang asenoki Tsüngrem tsüngdang shidir, idangji asenok lai nung ashiba ama, idangji Tsüngremi angashitsü, aser asenok temenenji merüka kümdaktsütsü. Anungji asenoki tang mapang nung iba ansü ya jaksatsü aser külen satettsü. Anungji asenok ajak külemi dang iba ansü ya jaksar külen satetdi. Aser iba ansüji kodang satetdir, idangji ajak ya jungjunga satetdir külen asenoki ansüji kechi koma angur anük anüka angutsü. Na, joko mezüng nung aliba, memerük aliba do, ajak do meraka kümadoktsü. Aser iba antsü ama asenoki ken amdang nung, mezüng asenoki amba temenen aliba antsü do, aser iba temerük asenoki antsüji kodang reprangdangdir, yabo kanga dang tanük, aser mesüng mesünger, na, joko tarük to mali ta asenoki iba antsü nungji angur. Anungji iba layu nung ashiba ama, asenoki iba antsü ajanga kechi angateter ta süra, iba layu nung ashiba ama, kodang asenoki temulung meyipdir, na, tetezü, kodang asenoki pei temenentem do Tsüngrem dang shidir, na, tanabuba nung aser Tsüngrem dangi arudir, tetezü temenentem ajak do indoka yutsür külen, na, taküm satetba ama do, asenok temenentem kodang ajak do sateta yutsür, na, Tsüngrem anasa agizüka yutsür külen, asenoki Yisu anasa odir, idangji asenok item temenen nungi meraka akümtsü, aser iba antsü ama asenok tarak makai alitsü. Anungji itemji Yisu dang ashitsüji kanga dang tongtibang, asenok temenentem Tsüngremi angana dang lir. Anungji item temenentemji asenoki Yisu dangi oar ashitsübaji kanga dang tongtibang. Tanabuba nung, ni ano asenok dang question ka asüngdangner, nenok ajaki meteta dang lir, asenok ajaki meteta dang lir, süngdong. Na, asenok kidanga lir, kima nunga asenoki süngdong angur, süngdong ya asenoki kodang reprangdangdir, iba süngdong ya plant tila ka nungi yamai tulu ka akümtsü asoshi kechisa nendaker. Ni nenok dang asüngdangra nenok kana sa liasübo nenoki yakta dang langzüla, na, ibaji ta shila. Saka nenoki ashibaji, ni mangashir asünung, ni answer ji südi. Iba süngdong ka aintsü asoshi, ali nendaker, tzü nendaker, manure nendaker, ano sunlight, na, anü kanga dang tongtibang. Aser iba süngdong ya mesüka, asenok taküm nunga, asenok tanela nung aintsü asoshi, na, asenok joko tanela nung ina toker, na, joko ano tuluba, tuluba, süngdong amaji tanela nunga aintsü asoshi, asenoka manure nendaker, asenoka anü nendaker, asenoka tzü nendaker. Anungji asenok tanela nung aintsü asoshi, grow asütsü asoshi, asenoka mapa kar inyaktsüla. Aser itemji inyak nung, asenok Tsüngrem dang nungi, Yisu dang nungi asenok pila maotsü, saka Yisu den teti asenok litettsü. Anungji iba word nung aliba ama yangi grow asütsü, GROW. Ni asenok den word shia asenoki inyaktsütem kaka ni asenok den tanüba lemsatepter. Mezüng nung, grow nungji G. G ji kechi ta süra picture nung sayutsü aser ni nenok dang explain asütsü. Going to church. Sentepi aoba, sentepi aoba kisüng masütsü akok, Sunday school-i aoba asütsü akok, na, tekülemi aoba asütsü akok. Anungji mezüngbuba nung, asenok tanela nung aintsü asoshi, asenok sentepi aotsüla. Kechiba sentepi aotsüla, kechiba na dang sentepi wang ta ashir, Sunday school-i wang ta ashir. Kechiaser, asenok kodang sentepi aor, idangji asenoki Tsüngrem külemer. Tsüngrem asenok kecha masü saka tangar den külemi telongjem nung külemer. Aser külembaji dang masü saka asenoki ano Tsüngrem anasa aor. Aser Tsüngrem o angashir asenoki. Anungji Tsüngrem o angashitsü atema, Tsüngrem külemtsü atema, aser tangar den külemi telongjem nung tanela ka aser temulungjang ka aser Tsüngrem külemtsü atema, asenok tenla kidangi aotsüba, sentepi aotsüba, Sunday school-i aotsüba, child-i aotsübaji kanga dang tongtibang. Mati 11:28 nung yamai shia lir, shinoki oji angashir, aser angashibaji benshir, pa temoatsüba. Anungji asenoki sentepi wor külen, aser kidang mener külen asenoki Tsüngrem o angashiba ajanga, asenoki temoatsüji angutsü ta iba jagi asenok dang ashir. Tanabuba nung R. R stands for reading the Word of God. R tetezü Tsüngrem o azüngba. Asenoki oset ka yanglutsü atema, toy ka yanglutsü atema, asenoki instruction ji mezüngra asenoki iba toy ji meyangluteter. Ibaji mesüka, asenoki Tsüngrem mulung metettsü, Aser Tsüngremi asenok dang kechi inyakdaktsüner, koba tajung, koba tamajung aji metettsü asoshi, asenoki Laishiba azüngtsüji kanga dang tongtibang. Kechiaser Laishiba nung iba ya shitaka, iba ya taya ta asüba zülua lir. Anungji asenok tanela nung aintsü asoshi, tanabuba nungji asenoki Laishiba azüngtsüji kanga dang tongtibang. Tasembuba nung O. Aser O tetezü obey. O ta kodang südir, obey ta kodang südir, tashi angaba. Tashi angaba, Tsüngrem tashi angaba dang masü saka, tsürabur tashi angaba, tesayur tashi angaba, aser asenok dang nungi tain ya shibatem tashi angaba, Laishiba nung alibaji asenoki zünger külen, angashir külen, tashi manga nungbo kecha tajangzük mali. Anungji tanela nung aintsü asoshi tashi angaba, obey na tashi angaba ya kanga dang tongtibang. Tasembuba nung W. W ta kodang südir, W stands for witness. Witness ta kodang südir iba ya tangar dang asenoki angazükba, tangar dang ashibaji, iba dangji witness ta ajar. Asenoki Lai o angashir külen, Lai o asenoki angazüker külen, temulung nung yur külen, temulung nung dang ayu nungbo tajangzük kecha mali. Saka witness tetezüji, asenoki kechisa angazükogo, kobasa züngogo Lai o nungertem, itemji tangar dang ashidang, tangar temoatsü angur. Aser asenok tanela nung aintsü asoshi, tangar dang ashitsübaji kanga dang tongtibang. Tanep asenoki angazükba ama, asenoki Tsüngrem anasa liner meliner. Tsüngrem anasa linera asenoki ken kechisa inyaktsü ken shisadangdaktsüner. Nai Tsüngrem anasa liner süng temenen nung inyaka temenentem benshia Tsüngrem nungi pila oner, asenoki ken bilemdangdi. Tanabuba nung, asenoki iba antsü ama mezüng nung memerük aliba temenen agi sünga alibatem antsü ama do süner süng, iba ama temerük antsü ama temenen kecha melidang Tsüngrem dang temenen aliba ajak tatok meshia na liner, ni asenok dang ken shisadangtsü asoshi ni ayongzükner. Tasembuba nung, asenoki item ajak temenenji yur külen Tsüngrem anasa dang liner, mesüra Tsüngrem tashi dang anga liner ta süra na tanela nung aintsü asoshi na ya mulunger mamulunger. Nai mulunger ta süra nai inyaktsütem tanga shibatem do lir. Grow asütsü, GROW. Mapa pezü, aika nungi iba mapa pezü ya ashir. Anungji asenok tanurtema iba mapa pezü ya inyaktsü kanga dang tongtibang. Na tanela nung inen nungbo, asenok sentepi aotsüla, child aotsüla, Sunday school aotsüla, Laishiba azüngtsüla, tashi angatsüla, ano pei angatetba, pei ashiba, aser pei angazükbatem, Tsüngrem o nungi angazükbatem, itemji tangar dang ashitsü na ya mulunger mamulunger. Itemji mulunga lira ni nenok dang shinübaji tanurtem anogo shia nenok Tsüngrem den aintsü. Anungji arungma, asenok tanep angazükba nungi item ajakji tang asenoki benshia odi ni ta asüba, iba sharing tatsü asenok ajak ayongzüker, tanurtem, pa o angashirtem, aser shinokisa mulunga benshitsü ta aser parnok ajak Tsüngremi moatsütsü.